So, jetzt sin mer unmittelbar vorm Weißen Haus, oder? Wenn ich das richtig g'sehn hab. Tor sprengen. Die mit dem Colonel zusammenarbeitet. Diese alten. Wir arbeiten mit. Haben wir Muni gekriegt? Schon, gell? Ganz gut. Jetzt beweg dieses Ding, bevor uns jemand mit einer Kippe in die Luft jagt. Ohne Befehl mache ich gar nichts. Kannst mich mal. Wow, hat's geholfen. Weg is 's Tor. Alles durchsuchen. Ziel finden und neutralisieren. Aber jetzt haben wir noch einige Gegner am Hals. Noch kein Sichtkontakt zum Gegner. Das sind einige. Alles ruhig. Keine Spur von der Zielperson. Vielleicht können wir uns etwas drumherum schleichen. Bewegung. Keine Spur vom Gegner. Scheiße! Kein Sichtkontakt zur Zielperson. Seht ihr was? Verdammter Mist! Weggert. Aber das waren noch mehrer. Verdammt! Noch nichts. Sieht jemand das Ziel? Ziel hat den Abschnitt anscheinend verlassen. Wachsam bleiben. Wir bleiben auch wachsam. Ich glaub, das ist der nächste. Wir haben Verluste. Verdammter Mist! Oh oh. Ziel noch immer nicht in Sicht. Der Feind kann nicht weit weg sein. Da! Verdammt! Ja, wie viel sind denn das noch? Dem Dreckskerl jag ich eine Kugel in den Arsch. So, wir gehen mal da vire. Sucht weiter. Unser Gegner ist immer noch hier. Hier rührt sich nichts. Vielleicht ist er längst tot. Verdammt, er muss hier irgendwo sein. So, wollen wir den umnieten? Schon, oder? Sichtkontakt zum Ziel. Nahkampf ist eine schlechte Wahl. Es laufen da drin auch noch welche rum. So, schauen wir mal. Einer? Das glaub ich aber nicht, da hab ich noch einen zweiten gesehen. Habe keine Spur vom Ziel. Was haben wir da? Oh, das ist vielleicht schlecht. Da haben wir so einen Metalldetektor. Keine Spur vom Ziel. Wiederhole, kein Ziel. Können wir das abschalten? Nicht. Hab Fischer gefunden. Keine Spur vom Ziel. Sieht ihn jemand? Das war ja nochmal knapp. Kein Kontakt, wiederhole, kein Kontakt. Da hinten ist auch noch einer. Suche weiter. Ja, pass auf, das machen wir anders. Und zwar mit der Haftkamera. Halt, andersrum. Bis jetzt kein Kontakt. Ich suche weiter. Da ist etwas. Ich werde mir das ansehen. Mist! Wow! Habe mögliche Feindposition. Person hat sich versteckt. So, jetzt müsst noch einer sein. Glaub ich zumindest. Was zum... Lauf ruhig, ich finde dich trotzdem. Ich finde dich! Schauen wir mal. Keine Spur von ihm. Halt, den wollt ich eigentlich so schnappen. Das probiere ich lieber nicht nochmal. So, jetzt sind wir im nächsten Abschnitt. Da wird's wahrscheinlich net besser ausschauen. So, wir statten uns einmal mit Minen aus. So, noch is keiner in Sicht. Mache ma mal den da. Wie, jetzt keiner? Das hab ich doch anders in Erinnerung. Kenne ma denn die Mine nochmal mitnemme? Net wirklich. Kein Ziel, Ziel bekämpfen! Ich sichere dich! Nichts ist weg! Scheiße, jetzt kemmen die. Keine Spur vom Feind! Ist das lustig? Mache ma eben so. Los, Gegner suchen und ausschalten! Gar nicht gut. Der Gegner ist noch hier. Suchen wir den Kerl. Die Zielperson ist noch hier. Findet sie. Kimmt noch? Finde eine 6-7! Zielperson nicht zu sehen. Bin in Ich rücke vor! Das reicht, Arschloch! Hast dich mit den Falschen angelegt, Scheiße! Ziel ist verdächtig. Oh, sin ma mittendrin halt. Ich benötige sofort Verstärkung! Vorsicht, früher oder später taucht er auf. Scheiße, kimmt er? Noch. So ein Mist. Tja, Kollegen, selber schuld. So, fertig. Ja, schaut's gut aus da, alle tot. Aber ich glaub, das war noch net alles. Sam, wo steckst du? Ich komm durch die Vordertür. Negativ. Reed hat sie gesichert. Ich werde dir stattdessen die Tür im Garten öffnen. Okay, bin auf dem Weg. Die Tür im Garten. Negativ. Zielbereich nicht sicher. Oh, los, oh. Los, los! Was tu ich denn jetzt? Kann feindliche Einheit nicht sehen. Kontakt im Garten! Ja, toll. Schaut schlecht aus. Ja, ganz schlecht. Wo kemmen denn die alle her? Ach, jetzt sin ma wieder da hinten. Na toll. Kenne ma wieder alles von vorn spielen. Kopf runter! Negativ! So, nochmal Granate. Granate! Granate! Scheiße. Ja. Ich glaub, das wird noch e harte Nuss. Vor allem, weil danach gleich nochmal so e Welle kommt. Wie jetzt? Jetzt kommt keiner? Ja, Buam, jetzt geht's einmal her. Wo sin se denn jetzt? Erledige den Kerl! Näher mich jetzt dem Ziel! So, paar schon erwischt. 30. Neutralisieren und ausschalten. Das Blöde is, die haben alle en Helm auf. Keine Ahnung, wo der Kerl ist. Sieht ihn jemand? Position des Ziels unbekannt. Kontakt! Ja, toll, das hat wieder. Runter, Granate! Das wirst du noch bereuen, Freundchen. Deckung! Bis ich dir in den Arsch trete. Negativ. Sechs, sieben, los! Ja, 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 ja. Schnell weg da. So, die sind ja auch nicht zimperlich. Das hätte auch besser laufen können. Und das war erst einmal die erste Welle, jetzt kommt noch die zweite. Und wir dürfen nimmer so weit wiere laufen, weil sonst können uns die zu leicht umzingeln. Sam, wo steckst du? Ich komme durch die Vordertür. Negativ. Reed hat sie gesichert. Ich werde dir stattdessen die Tür im Garten öffnen. Okay, bin auf dem Weg. Und die kommen jetzt? Oder nicht? Position halten, wir warten hier auf ihn. Schnell weg jetzt. Muss ich nur schauen, wie die laufen. Halt! Der Kerl soll zu uns kommen. Kann Gegner nicht sehen. Komm schon, Sam. Kann nicht angreifen. Ziel ist verdeckt. So, einen hat's schon mal weggehaut. Los, ich geb dir Deckung. Haben das Ziel verloren. Durchsucht den Bereich. Scheiße, das hab ich nicht gesehen. Schickt umgehend Verstärkung her. Oh Mann! Scheiße, er ist tot. Runter! Macht euch bereit! Zwei Dinger. Habe keinen Sichtkontakt zur Zielperson. Jetzt glaub ich, hau ich lieber ab. Kann Ziel nicht bekämpfen, kein Sichtkontakt. Glaubst du etwa, du kannst dich vor mir verstecken? Ja, bis jetzt schon noch. Alles ruhig. Keine Spur von der Zielperson. Aber das wird nicht lang halten. Keine Bewegungen, keine Spur von Gegner. Verdammt. So, das waren noch nicht alle, oder? Nix mehr? Haben wir uns verzählt? Ich seh keinen mehr. Gut, immerhin. Dann können wir ja in den Garten rennen. Die Präsidentin zum Westflügel! In den Presseraum, den können wir verteidigen! Lebt die Präsidentin? Wo ist die Präsidentin? Bleibt vom Green Room weg! Das ist keine Rundführung. Bewegung! In den Green Room! Los, Bewegung! Im Vergleich zu dem, was im Weißen Haus geschah, war das auf der Straße eine Party. Nicht Black Arrow, sondern Reeds Leute waren darin. Sie durchkämmten Raum für Raum. Reed hatte einen Großteil der Sicherheitssysteme von Third Echelon ausschalten lassen. Der EMP-Impuls erledigte den Rest. Der Präsidentin blieb nur der Secret Service. Der genügte nicht. Sam kämpfte sich durchs Weiße Haus vor, während die Leute, die er ausgebildet hatte, versuchten, ihn umzulegen. Grim, naja, sie übernahm den schwierigeren Teil.